Шупашкарта тӗпрен ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн тӑваттӑмӗш лицей алӑкӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн юсанӑ. Ҫакӑн валли федераци хыснинчен 190 ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Палӑрмаллах улшӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров пулса курчӗ. Лицей халӗ ҫӗнӗ пекех курӑнса ларать. Ҫурт тул енчен те, шалтан та капӑрланнӑ. Сантехникӑна, вентиляци, ӑшӑ тытӑмӗсене, канализацие улӑштарнӑ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрнӑ. Вӗренӳ корпусӗнче алӑ ытла видеосӑнав камери, пушар сигнализацийӗ вырнаҫтарнӑ. Пӳлӗмсенче халӗ хӑтлӑ, вӗсене ҫӗнӗ хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Светлана Орлова лицейра 27 ҫул тӑрӑшать. Маларах вӑл чӑваш чӗлхипе литературине, тӑван ен культурине вӗрентнӗ. Халӗ кӗҫӗн классемпе ӗҫлет. Унччен маларах ҫак корпусра ӗҫленӗ чухне пирӗн ӗнтӗ кивӗрехчӗ шкул. Улӑштармалли пайтах нумайччӗ. Халь ӗнтӗ юлашки ҫулта юсав ӗҫӗсем туса ирттернине кура шкул питӗ улшӑнчӗ. Лицейре ҫутӑ, таса, кӑмӑллӑ. Кашни пӳлӗмре учителе ӗҫлеме питӗ лайӑх условисем туса панӑ. Пирӗн кунта ӗнтӗ интерактивлӑ доскасем, 3D-принтер, сӗтел-пукан енчен те питӗ вӑйлӑ тивӗҫтерчӗҫ. Лицея ҫӗнетме федераци хыснинчен 192 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пуш уйӑхӗнче юсава пикеннӗ рабочисем пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ туса ирттернӗ. Иккӗмӗш чӗрӗке ачасем тӗпрен улшӑннӑ ҫуртра пуҫлаччӑр тесе тӑрӑшнӑ. Ку лицейра манӑн ывӑл вӗренет, Иванов Владислав Алексеевич, тӑваттӑмӗш А класра. Питӗ ӗмӗтленетпӗр эпир кӗҫӗн корпусран аслӑ корпуса куҫасса. Ку питӗ хитре, хӑтлӑ шкул. Вӗренес килет кунта, шкула килес килет. Лицейра ачасене тарӑн пӗлӳ параҫҫӗ. Кунта пысӑк опытлӑ вӗрентекенсем тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк педагогсем те пур. Вӗсемпе наставниксем ӗҫлеҫҫӗ. Палӑртмалла, ҫамрӑк вӗрентекенсем хӑйсем те ҫак лицейра пӗлӳ илнӗ. Ҫакӑ уйрӑмах хавхалантарать, теҫҫӗ вӗсем. Тӑваттӑмӗш лицейсӗр пуҫне кӑҫал юсав тӗп хулари ҫиччӗмӗш, вуннӑмӗш, вуниккӗмӗш, 23-мӗш, 24-мӗш, 38-мӗш, 50-мӗш шкулсенче тата иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта иртнӗ е пырать. Дмитрий Захаров министр палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫул Чӑваш Енри тӗп юсав программине хушма 22 вӗренӳ учрежденийӗ кӗнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Виктор Степанов.